sukacita di dalam Kristus, di dalam Kristus. Hari ini harinya Tuhan, mari hai saudara seiman. Hari ini hari yang indah, mari bersukacita di dalam Kristus. Pandang ke kiri, pandang ke kanan, ukirkanlah senyuman. Kita saling mengasihi, saling mengampuni, bergandeng tangan memuji Tuhan, bersatu dan sehati, berjalan dalam terang kasih Tuhan. I have searched many years on end. There was none that my soul could. Shalom. Selamat pagi saudara dan saudari yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus. Kita bersyukur pada Tuhan pada pagi hari ini. Sebab walaupun kita dapat beribadah secara bersemuka di gereja, tetapi Tuhan memberi kita ruang untuk beribadah secara atas talian. Namun sebelum kita mendengar atau pelajari firman Tuhan, adalah lebih baik kita berdoa terlebih dahulu. Mari kita berdoa. Allah Bapa di surga, Allah yang kami sembah melalui Yesus Kristus, pagi hari ini sekali lagi kami menaikkan pujian dan syukur padamu ya Tuhan, karena Tuhan memberikan ruang bagi kami untuk beribadah melalui atas talian. Saya berdoa dimanapun saudara yang dikasihi Tuhan mendengar dan melihat khotbah ini, saya percaya pasti diberkati oleh Tuhan. Di dalam nama Yesus kami serahkan khotbah ini dari awal hingga selesai. Terima kasih Tuhan penyertaan-Mu. Di dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Pagi hari ini saudara dan saudari yang saya kasihi di dalam nama Yesus, mari kita melihat ayat firman Tuhan yang terdapat dalam 1 Tesalonika pasal yang kelima ayat yang ke-11. Firman Tuhan berkata demikian, karena itu nasihatilah seorang akan yang lain dan saling membangunlah kamu seperti yang memang kamu lakukan. Tema firman Tuhan pagi hari ini ialah membangun sesama. Saudara dan saudari yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, melalui pembacaan ini firman Tuhan memberikan pada kita beberapa perkara yang perlu kita perhatikan pada waktu kita membangun sesama. Antara lain ialah untuk membangun saudara dan saudari yang dikasihi Tuhan, baik melalui nasihat, melalui perkataan, tingkah laku, dan pengajaran. Semua itu kita boleh guna untuk membangun sesama. Dengan ini saudara dan saudari yang dikasihi Tuhan, pagi hari ini kita belajar dua perkara bagaimana membangun sesama. Yang pertama yaitu terdapat pembacaan 1 Korintus pasal yang ke-10 ayat 23, di mana firman Tuhan ini berkata demikian,
segala sesuatu diperbolehkan benar, tetapi bukan segala sesuatu berguna. Segala sesuatu diperbolehkan benar, tetapi bukan segala sesuatu membangun. Hal pertama, dan saudari yang dikasihi Tuhan, untuk membangun sesama ialah segala sesuatu harus berguna untuk membangun. Tapi bukan semua perkara kita boleh pakai untuk membangun. Antara lain saudara dan saudari yang dikasihi Tuhan, ialah dari segi tindakan kita, dari segi perkataan kita, dan pengajaran kita. Bukan semua perkataan yang kita lontarkan boleh membangun. Bukan semua tindakan yang kita lakukan boleh membangun. Bukan semua pengajaran melalui firman dan sebagainya kita boleh guna untuk membangun. Jadi saudara dan saudari yang dikasihi Tuhan, bagi sebagai pendengar kita harus tapis terlebih dahulu. Di mana perkataan, di mana pengajaran, di mana tindakan seseorang itu boleh membangun kita. Bagi pengajaran atau tindakan yang tidak membangun, semua itu kita tidak akan pakai. Menurut firman Tuhan, semua ini boleh kita pakai, tetapi hanya yang berguna untuk kita membangun. Oleh itu saudara dan saudari yang dikasihi Tuhan, setiap pengajaran, setiap perkataan, setiap tindakan yang kita lihat, kita harus perhati di mana yang harus membangun, itu yang kita akan peroleh. Hal yang kedua, saudara dan saudari yang dikasihi Tuhan, untuk membangun sesama. Ini dapat dilihat dalam Roma pasal 14 ayat yang ke-19. Firman Tuhan berkata demikian. Sebab itu marilah kita mengajar apa yang mendatangkan damai sejahtera dan yang berguna untuk saling membangun. Yang berguna untuk saling membangun. Hal yang kedua, untuk membangun sesama ialah fokus hidup anak Tuhan hanya pada hal yang mendatangkan damai sejahtera. Disebut di dalam firman Tuhan tadi. Kalau kita mau membangun, kita harus ada usaha. Usaha untuk mengajar damai sejahtera. Ini dari segi tindakan harus dikejar. Damai sejahtera yang berguna untuk saling membangun. Di mana kita dapat membangun iman kita, di mana tempat kita dapat membina iman kita, di situ kita untuk mengajar atau mencari atau hadir di mana kita dapat untuk membangun. Sebagai contoh, saudara dan saudari yang dikasihi Tuhan, melalui khotbah atas talian ini, disinilah kita dapat membangun. Disinilah kita dapat belajar. Disinilah kita dapat hal yang boleh membangun iman kita. Untuk itu saudara dan saudari yang dikasihi Tuhan, sebagai anak-anak Tuhan, pasti perkataan, tindakan, dan pengajaran itu haruslah membangun sesama. Oleh itu saudara dan saudari yang dikasihi Tuhan, pada pagi hari ini kita sudah mempelajari ada dua perkara untuk membangun sesama. Yaitu segala sesuatu yang berguna boleh diguna untuk membangun. Yang kedua ialah kita ada usaha untuk mengajar damai sejahtera dimanapun kita dapat memiliki yang sekarang ini paling canggih. Sebab melalui handphone pintar pun kita dapat membangun iman kita. Karena di situ kita dapat belajar firman Tuhan. Oleh itu saudara dan saudari yang dikasihi Tuhan, pagi hari ini marilah kita saling membangun sesama. Melalui perkataan kita, melalui tindakan kita, melalui
pengajaran kita tentang firman Tuhan. Di mana kita memperolehi perkataan firman Tuhan, di mana kita memperolehi tentang kata-kata kebenaran firman Tuhan, di situ kita harus pelajari dengan sebaik mungkin. Sebab di situ kita dapat membangun sesama kita, dapat membangun diri kita, dapat membangun saudara-saudara kita. Saudara dan saudari yang dikasihi Tuhan, oleh itu mari kita renung sejenak. Selama saya mengikuti Tuhan, apakah tindakan saya, apakah perkataan saya, apakah ajaran saya, nasihat saya dapat membangun sesama, dapat membangun saudara-saudara yang seiman khususnya, ataupun sebaliknya menjatuhkan iman mereka. Untuk itu jawaban ada pada diri dan saudari yang dikasihi Tuhan. Tapi firman Tuhan pada pagi ini mengajak kita supaya membangun sesama melalui tindakan, melalui perkataan kita, dan melalui pengajaran kita. Dan ini firman Tuhan pagi ini hanya sampai di sini. Mari kita berdoa. Bapa di sorga, kami menaikkan pujian dan syukur sekali lagi ya Tuhan. Di atas pimpinan dan penyertaan sepanjang firman Tuhan yang diberitakan, walaupun hanya melalui atas talian, tapi saya percaya Engkau berbicara kepada mereka yang mempelajari firman Tuhan ini, agar tindakan kami, perbuatan kami, pengajaran kami tentang firman Tuhan, semuanya ke arah membangun sesama. Jauhkan kami dari sikap melalui tindakan perkataan kami, pengajaran kami yang menjatuhkan sesama. Terima kasih Tuhan. Terima kasih karena menyertai pelayanan firman Tuhan ini. Firman Tuhan hanya sampai di sini, tapi berkat-Mu untuk selama-lamanya tetap tinggal dalam hati kami. Di dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Pandang ke kiri, pandang ke kanan, ukirkanlah senyuman. Kita